Lef one lady weh married to one pastor man, dem come tek over country, come down deh come work obeah, sir. One who? One woman weh married to one pastor man, dem come tek over country, come down deh come work obeah. So weh she want dat? She name Beverly, sir. So weh yuh fi dis Beverly fah? Mi pupa seh mi muma, sir. Who tell yuh pupa dat? One lady weh sell banana a market, sir. Tell yuh pupa seh Beverly? No, she tell her friend Sandra, sir. Oh, so Sandra go tell yuh pupa? No, sir, Sandra tell Sarah, sir. And Sarah tek it now tell yuh pupa? No, man, Sarah tell her friend Jennifer, sir. Dis a man yuh coming like him a mix up. Oh, so Jennifer now tek it tell yuh pupa? No, sir. So who tell yuh pupa? Mi nuh know, sir. So, country, weh yuh a do inna di yard yah? Mi deh look one man weh name Mister Pampas. Him promise mi one, mi seh him a di room man. Pampas, let mi see. Oh, is yuh di new tenant? Is yuh supposed to collect, mi nuh know weh yuh from. Is yuh supposed